Үтүө күнүнэн! Бүгүҥҥү биэриигэ төбө уҥуоҕун уонна тоноҕос туһунан кэпсэтиэхпит. Төбө уонна моой икки ардыгар сылдьар сис тоноҕоһун уонна төбө уҥуоҕун холбуур алларааҥҥа сүһүөх, иннигэр-кэннигэр хамсыан сөп. Үөһэ өттүгэр сылдьар уҥуох эмиэ хамсыыр. Ол эрэн, үөһэ уонна аллараа эрэ уҥуохтарбыт хамсааһына миэлиҥсэҕэ майгынныыр. Алларааҥҥы сүһүөхтэн уратыта диэн, кининэн киин сүһүөх ааһар. Бу сүһүөх көмөтүнэн киһи төбөтүн уонна моойун иннигэр, кэннигэр хамсатар, эргитэр. Сис тоноҕоһун үөскэтэр кыракый уҥуохтары тоноҕосчооннор диэн аттыыллар. Саамай үөһэ сылдьар моойу уонна төбө уҥуоҕун холбуур тоноҕосчоону Атлант диэн ааттаабыттар. Былыргы грек олохтоохторо үһүйээҥҥэ кэпсэнэр күүстээх киһини Атлант диэн ааттыыллара. Бу киһи бэйэтин санныгар халлааны көтөҕөр күүстээх эбит. Күүстээх Атлант санныттан халлааны түһэрэн кэбистэҕинэ, халлаан сиргэ түһэн, сирдээҕи олохпут кыыл уонна дьон суох буолуо этилэр. Үһүйээн геройун аатынан ааттаммыт тоноҕосчоон биһиги биир саамай тутаах уҥуохпутун төбөбүтүн тутар. Лайк туруораргытын умнумаҥ, бэйэт санааларгытын аллараа суруйуҥ. Саҥа видеолары куоттарбат туһуттан чуораанчыгы баттааҥ. Көрсүөххэ диэри!